Dalam riwayat, dalam peuet droe imam mujtahid nyang sampoe uroe nyoe, nan ureuëng nyan meusipreuk ban saboh donya. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Teungku. Nyan peuet droe imam nyan, imam mujtahid nyan sampoe uroe nyoe meutanom lam jiwa geutanyoe. Dalam peuet droe imam mujtahid nyang paleng kaya adalah Imam Malik. Dalam riwayat, droeneuh nyan imam nyang paleng kaya. Droeneuh nyan berdomisili di nanggroe Madinah. Imam Malik bin Anas, Teungku. Alimnya luar biasa, gurée daripada Imam Asy-Syafi'i. Dalam riwayat, Imam Malik han neupakée bajée jubah, meunyoe kon bajée jubah dari nanggroe Yaman. Han neupakée seurban, meunyoe kon seurban daripada nanggroe Yaman. Han neuduek guda, meunyoe kon guda putéh raya panyang ataupun guda beulang, kareuna nyan guda nyang paleng meuhai hareuga watée nyan, Teungku. Nyan dumnan jai, dumnan jai keukayaan neubi lé Allah keupada Imam Malik. Lalu, salah sidroe daripada murid-murid beliau menyatakan, "Wahai Syaikhuna, watée lôn kalon di ateueh droeneuh lagée-lagée meudonya that lagée hi. Droeneuh kaya luar biasa, pakaian göt that-that, dumpeue-dumpeue, dumpeue seb droeneuh." Imam Malik menjawab, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nikmat Allah nyang geubi keupada geutanyoe, nampakkan. Bék sang-sang Allah hana geusayang keupada geutanyoe. Bék sang-sang rahmat Allah hana teucurah keupada geutanyoe. Bak watée geutanyoe ka geupeuleubeh lé Allah, beudeuh leubeh bak ureuëng laén, Teungku. Nyang bék sampoe sagai-sagai lé geutanyoe bak masa teungoh troe teuhi deuk, bak watée deuk sang-sang ka rab maté, Teungku. Nikmat Allah nyang geubi keupada geutanyoe, nampakkan. Bagaimana cara geutanyoe nampakkan nikmat Allah nyang geubi keupada geutanyoe? Syukuri nikmat tersebut. Dumna syukur Imam Malik di ateueh nikmat nyang geubi lé Allah keupada droeneuh nyan. Lam riwayat saboh uroe Imam Asy-Syafi'i, nyang watée nyan gohlom na geular Imam Asy-Syafi'i, mantong Muhammad bin Idris, droeneuh nyan mantong muda that, droeneuh nyan satu daripada seukian banyak murid-murid Imam Malik, neudong tahe neukalon bak ue guda gurée. Kareuna Imam Malik nyan guda geuh mantong göt that na jai, dan guda-guda pilihan mandum. Mujtahid nyang paleng fakir Imam Asy-Syafi'i, droeneuh nyan peulom nyan mantong ubit, mantong neubeuet bak Imam Malik, neudong bak binéh ue guda gurée, neujeungeuk u dalam. Tahe neukalon guda jai that-that, dan tari-tari that guda nyan, Teungku. Neukalon tahe teurlena droeneuh nyan, tiba-tiba geucukéh lé gurée geulikot, lé Imam Malik, "Wahai Muhammad, apa yang anda lihat? Wahai Muhammad bin Idris, peue takalon lé gata?" Ban geukalon ka gurée geucukéh geuhnyan barô geulikot. Lalu dia menjawab, "Wahai Syaikhuna, lôn tuan lakée meu'ah. Lôn tuan lôn kalon-kalon guda droeneuh cukôp jai dan tari-tari bandum, garang-garang mandum." Lalu geutanyong lé Imam Malik, "Toh nyang paleng tari lam kawan, Muhammad? Toh guda nyang paleng göt, nyang paleng galak gata toh lam kawan nyan, Muhammad?" Lalu Imam Asy-Syafi'i dengan jujur menyatakan, "Nyan nyang putéh nyang raya panyang nyan cukôp lagak gurée nyan, wahai, guda nyan, wahai gurée." Lalu peue geujaweueb lé Imam Malik watée nyan, "Guda nyang paleng lagak nyan, wahai Muhammad bin Idris, nyan milék gata. Nyata gata, nyan guda nyan lôn keubah cit keu gata." Itu artinya pantang na ureuëng laén nyang peugah galak keupada harta geuhnyan, begitu geuungkapkan galak langsong geupeumilék keu ureuëng nyan, Teungku. Nyan ban Imam Malik. Maka cocok geujaweueb deungon, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Seukaya-kaya Imam Malik nyang tinggai nanggroe Madinah, han geupakée meunyoe kon jubah nanggroe Yaman, han geuduek meunyoe kon guda-guda nyang mewah, Teungku. Tapi beliau di dalam kota Madinah hana pernah geuduek turun guda. Imam Malik watée geuhnyan beurada lam kota Madinah hana pernah geuduek turun guda dan hana pernah memakai sandalnya di kota. Watée geuhnyan reuncana beurangkat daripada rumoh u teumpat laén, dari phon beurangkat sampai bak peubatasan kota, nyan geuhnyan hana turun guda dan silop geuculok lam geutiek geuh lam riwayat. Watée geuwoe bak laén nanggroe Madinah, watée ka trok bak peubatasan kota pun, Imam Malik turun daripada kudanya. Meunan sabe-sabe, Teungku. Sehingga saboh watée geutanyong lé murit droeneuh nyan, "Wahai Syaikhuna, lôn kalon droeneuh, dumnan droeneuh di nanggroe Madinah hana pernah neuba guda. Hana pernah lôn kalon droen beurada di ateueh rueng guda. Watée ka lewat peubatasan barô neuék. Watée neuwoe nanggroe laén meunan, watée luwa ateueh rueng guda, watée ka trok bak cie droen ka neutreun pakon. Peue teuma jawaban Imam Malik, Teungku? Lôn tuan malée, ya. Lôn tuan meurasa malée that beurada di ateueh rueng guda di kota Madinah, seumeuntara jasad Rasulullah teusimpan dalam bumoe Madinah. Lôn tuan malée that ngon Rasulullah apabila lôn tuan beurada di ateueh rueng guda lôn, seumeuntara lam bumoe Madinah disinoe teusimpan jasad Rasulullah. Demikian tawaduknya beliau, Teungku. Itulah Imam Malik, kaya kon ukuran menjadi ureuëng nyang taat. Imam Asy-Syafi'i ureuëng fakir, fakir pun kon ukuran untuk menjadi hamba Allah yang saleh. Lalu di mana tempat geutanyoe, Teungku? Bagaimana geutanyoe?